Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Opo, alas 9 na naman, petsa 18 na, Martes, kan bulan nin Agosto taon 2026. Ng bayan ating hihimayin. Maray na aga po and naglalaom kami na sa paghampang niya to kaining kaaldawon. An mahal na amang Diyos an sa tuyang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Belated happy birthday palantabi sa satuyang amiga. Si Honorable Kinatawan Mama Mila. May bastaan. An satuya pong ex-officio member kan Sanggunian Panlalawigan, representante kan mga kapitanes sa Bilog na Albay. Sagot ni Belated happy birthday tabi, Kinatawan Mama Mila. Bayan, Pio Fernandez. And sa gabos na nagkukumpleanyo, all the best tabi. Banwaan, Boss Programa ng Tingog kan Banwaan. Naglalaom na yaon man tabi kamo diyan. Siguro busy sa kusina. Alas 9. And igwang nag-arantabay, mga drivers lamang dyan. Kumusta daw si Sir Edwin Ala dyan sa Bicol International Airport, yung tropa ta dyan sa transportasyon. Bicol International Airport, maray na aga sa Indo, Sir Edwin Ala. And siyempre, subarkada ta, perming nagdadangog ini, mantang nasa pagbiyahe, si Sir Dan Belanghel, barkadang tunay, Sir Dan Belanghel. Maray na aga tabi sa imo and sa tropa man dyan sa mga nasa LKY terminal o LKY tabi ano naman. Ano bang nangyari sa air conditioning unit nindo dyan sa passenger lounge ha? Sagot ni And pati sa mga nag-aarkila baga tabi dyan nin puesto kasabay siguro sa bayad kan sa indang bulanan man na renta yung sa air conditioning. And much more siyempre sa mga pasaheros tabi ha. Ano bang nangyayari dyan sa LKY? Dati medyo malipot yan. And igwa na nga ni kaitubagang move si City Councilor Alan Ranyola Pio Fernandez. na ma-call ang attention ka iyan iyan bagang terminal saro iyan sa mga gateway kan mga lugar na iyan ang saro sa pinagbabasehan kan mga pasaheros turistas May tan kada bes na minaabot sinda sa sarong lugar or minabiyahe hali sa sarong lugar in ating pag naa-appreciar ninda ang amenities himayin. ang serbisyos kan sarong terminal minatatak iyan sa isip Mapalokal na ano ba LKY naibuelta na tabi so air conditioning unit nindo diyan siyong yung sa indong pagpalipot sa passenger lounge aasahan. Tingog kan banwaan passenger lounge ng sambayanan. morning diyan Fernandez. Ang Sir Popoy Balmes, maray na agad yan sa JRB Battery Shop, Tire Shop, Calibration Center. Asin mga iba pa, mga kagamitan man sa autotabi, mga twerkas na yan fluids. Sir Popoy, thanks for being there always tabi ha. Mabuhay ka Sir Popoy. JRB, dyan sa Lapu-Lapu, kataning sa nakan ining St. Jude Thaddeus Paris. international. May standby na Jerome para okay na. Ipasok na natin. Ang Baka maputol na naman. Pio Kasabay ang bilog na tropa, sundo kitang 10:30. Tingog At Martes na ngunyan, hanggang iyan Biyernes, hanggang na kitang 10:30. Pio Fernandez. Kasabay ang tropa. Ang inyong Ako pan sa indong servidor sa radyon, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. Report tulos kita dyan sa luwas.
DZGB On the Spot Report. Chief Jimmy, kumpadre, maray na aga tabi. Yes, pade. Maray na aga sa mga parantabay. Nag-aasinsoan na banuan kan kamalig tabi, pade. Dahilan ta nagdadagdagan na merkado publiko. Apera kan sa sentro, dakulan merkado publiko na baligang Kutmon. May panibagong bubuksan ngunyan tabi, pade. Mahiwas na merkado publiko. Pinatindog ini. Aramo niya to kay Mayor Kaloy Baldo kung paano ini hasaynan na pondo natatanag-establisher nin panibagong merkado publiko digdi sa Purok 6 sa Barangay Iluluan sa Banuan kan Kamalig. Kung maagi kang pasiring ining hobilyar tabi pade nasa right side kan tinampo. Aramo niya tutungon niya nan opening kay ni pade sa bagong merkado publiko digdi sa Barangay Iluluan. Good morning po, Mayor. Sa ibong na linya si Pading Pio sa Angkor sa DCGB. Marinaga tabi sa Pio. Yes, opo, Sir Mayor Kaloy, Diyos marhay na aga. Primero, salamat sa oras po. Now, yung exact location po kaya na inang market na yan tabi na inauguraran mo niyan? Nasa Purok 6 kang Iluluan. Pero naarani na po yung boundary kang Iluluan ng Paryaan. Oho. Hindi po sa Parmadic area. Iyo po. Mga pira pong kilometro ang distansya kaan hali sa sentro kan Kamalig tabi? Siguro more than 10 kilometers naman po ini. Kaya sa mga habitantes sa Digdi, karayo na mag-south dyan sa Tuwing Sentro. Kaya nagkaagpo kita Digdi sa Iluluan para sa mga yaon di sa Parmadic area kang Kamalig. Then na nearby barangay kang Obilyar, Ginubatan and Teodoran, pwede na po sila mag-south Digdi. Ayun. So, kaya precisamente naihapot ko na distansya tabi, Mayor, because saro sa mga nakonsiderar yan, so distansya ra makakuha na, matauan na ng konbinyensya sa mga yaon dyan sa lugar naan. Iyo po pigapot ko po sa mga pag nagdigdigdi ako sa Parmadic area. Na ako, kung nagsasahod ka mo sa Ginubatan, gurano na pamasahin nindo. Sabi nila, minsan, 50, sabi ko kung balikan, di isang katos na yan, more or less, mga 2 mga 3 kilong bagas na yan na pwede na nilang ibakal kaysa ipapamasahe sana. Ay, opo. So, apera ka niyan dyan sa Barangay Iluluan, may na-mentionar pa po tabi ka mo, Mayor, na pati so outside kan lugar naan makikinabang tabi? Kaya po, makinabang talaga. May mga masunod pa kami na gustong kakan talaga si mga market, yung mga duman sa Southern Barangay sa Kutmon. Kaso naghahanap pa po kita ki daga duman na titindugan talaga. Taon yung daga di sa Iluluan, binakal po ini kang local government. Ay, opo. Now, iyan sa lado po kan kunyan kan mga parasaod, kumusta po ang apresyasyon man tabi duman sa lado kan mga negosyante sumaburog taktabi diyan kan sa indang tiendahan tabi? Okay naman po. Kung ganyan po, ako naman ang mabarakal. Pero even sa mga farmers na napigibitaran naman sa mga barangay official na sa Digding area na sa mga produkto nila, pwede na nila daraon Digdi. Kasi may market day din kita Digdi during Martes and Biyernes. Pero everyday po, bukas po ini. Ayun. So talagang multifaceted tabi igwanin benepisyo para sa mga parasaod, may benepisyo man para sa mga negosyantes. Now, kumusta po tabi, Mayor, ang projection niya to diyan kan so sa tuya man na masisingil mambaga, ma-generate dyan na pundo para sa lokal na gobyerno? Okay man, more or less, big tama nga ni kan treasurer me. So sa bilog na taon, more or less, na nasa 900,000 din sa mga sa pwesto. Pero siyempre, madagdag din naman yan. Siyempre, makakuha ang business permit. Pero, ngunyan, pigtawan mo muna na silang pinabulan, na libre muna. Then, after sabi ko, kung nailingta naman na kumikita sila, kaya puhanan din magbayad din and mag-rehistro. Ayun. So, igoning maray na projection pala na sa revenue, almost 1 million annual, an initial na projection kayan tabi, Mayor. Ano po? Iya po. Pero nahiling ko ini, madakula po ini kasi may mga tourist area man kami ding pigde-develop. Kumbaga mas
baka mapapit naman sa mga turista tarigdi na nag-aagitigdi po sa lugar na ini. Opo. Mayor Tabi, may wino gura no so kabilugan kan kantidad kaan sagkod natapos iyan Tabi? Dahil ko po kasi may phase 2 pa ini kang pigpondohan mi. Dahil ko po lang makuha total. Pero ang pondo po ini kang gobyerno. So sa 20% na pondo, so regular fund po ang munisipyo, duman po ini kina, bako man po ini pigutan sa bangko. Ayun, kagayon ta igwa pa pala aning expansion second phase ano. Okay, sige Tabi, Mayor kung igwa kang gustong idagdag pa, go ahead Tabi. Oni po, sa mga taga-Pamabik area then mga kataning na barangay, open na po kita digdi sa Merkado di Kamalig sa Barangay Iluan. Inimbita rami po kamo, everyday po inibukas. Kung may mga kaipuan po kamo, digdi na po kamo mag-south. At makakatipirasin mura. Kaya po ito so gulayon digdi, mas barato kaysa duman sa sentro. Nya. Kaya digdi na kamo mag-south sa mga taga-digdi man lang. Opo. Mabuhay Tabi, Mayor Kaloy. Mabuhay ka po Tabi. Salamat Sir Pio. Market day tabi, Mayor. Martes, Biyernes. O pareha sa sentro Kamalig. Okay, thank you so much. Makikikuhan kita digdi sa mga... Thank you so much, Tabi, Mayor. Digdi sa mga paratsenda. Sige. Haros complete na pa din. May mga gulayon. Kung ano ang nasa merkado sa sentro, iyo man ang mahiling. Sino ang kapitan digdi? Yan, sa Iluluan. Buda si sa market administrator man dyan, This is kumbaga. market administrator. So sa Yun, Kalinigan. si Vice, pupunta. Makidisturbo lang po ako. Vice, good morning sa live ko sa radyo sa DCGB. Ang benepisyo, bintahe kayo ni naigwa kita digdig ki Merkado Public Extension sa Barangay Iluluan. Pading piyo po sa angkor sa DCGB. Hello po, good morning. Ay, Hello. hello Tabi, Vice, good morning. Nakaulay mi kasubago si Mayo, si hermano mo, na pag-ulayan mi po so sa revenue, ano. Now, dyan baga sa revenue raising, may papel man po baga dyan sa sangguni ang bayan. Ano po, Tabi, Vice? Opo. Nag-fix na po Tabi ka mo dyan ng revenue. Tas sabi baga ni Mayor kasubago na parang igong na ning parang date na grace period bago magpataw managad kan so singil Tabi, Vice? Opo. Ilingon po kung talagang okay na yun na presyo kasi lalo na nagapuon pa lang po baga ano. So dapat maging competitive kita sa mga vendors maging competitive din. Yung ordinance po, nasa sangguni ang bayan na po. Naka-refer na din po sa committee. Ayun. So ordinance fixing the rates kan kapag arkila Tabi. Opo. Ayun. So in the meantime, paano mo na ang pag-determinar kang rates yan? Absence ka ito pang sa ordinance sa Tabi. Ano po yun? Meantime na nasa sanggunian pa lang yung pag-fix kang rates kaan, paano pa sistema kan pag-kolekta tatabi dyan, kang rates Tabi? For the meantime po, yung rates na muna na pinaluwas, yun na muna. Kumbaga, baka pa naman po yun, sabi nga ni Mayor, baka pa po yun na permanent rate na. Ayun. Baka pa po yun yung regular rate. Ayun. Ay, lingon din po, siyempre, mas magayon na bigay binta, lalo na ngunyan pa lang naman ang opening, and then kung may mga adjustments, and then at least may room for adjustment pa po kada. Ay, opo. O di, dyan Tabi, Vice, sa sanggunian bayan, kumusta sa indong gigibuhon dyan? Tanganing ma-insure man ang kalinigan kaan Tabi and yung sanidad kaan dyan sa saod na yan? Opo, yan man po sa Menro, nagpa-training masinda sa mga vendors para sa sanidad and sa kalinigan, digdi. Saka siyempre, iagad na din sa mga vendors na magtarabangan kita, magkasararo para sa mas mapagayon pa and mas marinig kuro algawang sa tuyang merkado. Opo. Vice Tabi, kung ang komunidad and itong sa mga paratinda mismo may concern na gustong ipaabot sa sanggunian, would you accommodate them Tabi? Opo. Gabos man po na basta may concern, welcome po yan sa Muya para hanapan tamang po solusyon. Sige Tabi, salamat Tabi, Vice, and mabuhay po. Okay. Thank you po, Sir Tio. Thank you. Okay, thank you so much, Tabi, Vice. Nagalat-alat. May program pa man digdi. Kaurunon to ning Kapitan Boy Narvaez. Kapitan, live kita sa radyo sa DCGB. Jimmy na salita po yung ako. Okay, so ano po ang karahayan ka ni sa barangay na Dadarao na igwa na kamudigdinin sa Diring?
Merkado Publiko. Live kita sa radyo si Pading Pio po Sangkor sa DCGB. Okay po, good morning po, Sir Peo. Ay, opo, Kapitan. Marhay na aga tabi. Primero, Kapitan Tabi, anong kung igwa kang masasabi? Gustong pasalamatan? Tamay saod na ka mo dyan. Go ahead, Tabi. Primero po, sabi Sir Pio, ang primero kong papasalamatan, siyempre po, ang sapuyang alkalde sa Kanuangan Kamalig, Mayor Kaloy Baldo, and sa iya pong pag-iriba sa Sangguniang Bayan. Siya po ang primerong papasalamatan ni Jen. Para po sa muya sa barangay, nagulaon po na orgulyo ini sa muya sa barangay na nagkaigwa kami kay Merkado di Kamalig, Iluluan Public Market. Dahil po, kung baga sa arani na po ang saudan, hindi sa muya, dahil na po kami maluwas sa piring sa kinubatan. And siyempre po, sa mga neighbor barangay, dahil na po maharayo, hindi na po sa muya. And then, siyempre, sa mga nagpukunyan sa mga gulayon, sa mga produkto sa pulot, sa pulot, pagkatara na po na digin sa barangay ni sa merkado ni Dadata, dahil na po dadarahon sa ibang merkado. Ay, opo. Kapitan Tabi, sa Indong Barangay, Iluluan, ano man ang mga yaon dyan na produktong pwedeng ibenta dyan, Tabi? Bali po, di Sir Peo sa muya sa barangay, dakulon po ang produkto dahil dakul po ng mga para sa tanong, yaw di sa muya, lalong-lalo ang mga kulayon, sa mga arog po kayong mga mais, mga saba, at iba-iba pa mga gulayon na produkto na pwedeng daraw ni Saot. Opo. Kapitan, saro na lang po, susiguridad man dyan kan saudan, ano po ang papel kan barangay? Bali po sa seguridad po sa Saod, bali maururong pa man po kami nila Mayor, then sa Sangguniang Bayan kung ano po ang magiging prosedimento po, nagigibuhon ni para po sa pagtarabangan na lang po siguro kang munisipyo, Budaan, barangay. Salamat, Tabi, Kap. Mabuhay ka, Tabi. Okay po, thank you very much po, Sir Peo. Okay, so yan tabi pa de, pakipagoro niya to. Haros mga department heads, Mm-mm. yaon digdi sa ngunyan, kulang guys sa mga empleyado naman sa munisipyo. Compadre, Chief Jimmy. Yung kwan, ano ba, konkreto ba yan o kumbaga may detalye or what, Tabi? Pakidescribe. Konkreto pa de, kuan, anato Piero, pagkatapos, igwa pa nin mga buro bakante, pero mapapunoan nini. Open siya na Yun. merkado, wala ki mga lanop. Yun. May dried may fish section, may meat section, kompleto. Yun. So, yung standard design ng sarong public market, open, ano? Standard. Oo. Sige. Pagkatapos sa likodan kani, may mahiwason pang lote for expansion pa ini tabi pa de. Inda kumpiran hiwas kani, daytay napay na yapot kay Mayor. Oho. Mayor, may pahabol tabi Mayor. Piran hiwas po kani Mayor? Actually, yan na daga kang binakal kang munisipyo para Gibo Market. Kinadi sa puro kani, Super Health Center na ingwataman, mabuksan ko niya na last quarter. Ay, kaya may auto pala pa di. Thank you so much, Labi Mayor. Igwa man Super Health Center pala niya undig di kataning sa naut may wason. Dakulaon na edipisyo man tabi pa de. Ay, maswerte ang Iluluan. Barangay maswerte, Iluluan, talaga. Aran niyo na pati ni man sa Hubilyar. So Hubilyar pwede na magdigdi. So mga part kan sa ibong kan salog kan Hubilyar, Kipya, mga barangay na kan Sursugon. Igwaning potensyal ang Iluluan, commercial. Igwang potensyal pa de. Sige. So okay. So yan ang sa to yung mga dagdag na impormasyon. Hali digdi sa barangay Iluluan, Purok 6. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy. Nakasabay niya to si Mayor Kaloy and si hermana niya, si Vice Mayor Ding Baldo. And yung Kapitan Kan Iluluan, pardon na lingawan ko lang so pagara ni Kapitan Tabi. So, nakulaon na potensyal iyan managad, yan na barangay, diyan sa Iluluan. Kulaon na itatao ka na potensyal diyan sa Indo, revenue wise, siyempre igwa dyanin makukolektaan barangay. And ikadua, suyaon dyan ang mga produkto tabi, pwede nang idara dyan. Ikatulo, so mga parasaod dyan tabi, tama ito so simple logic ni Mayor Kaloy Baldo, ano na, kung mapadumang ka pa sa ginubatan, tata John tabi, so pamasahe mo, tarayo, back and forth, pwede nang ibakal ng bagas.
Tadyaw na sana, malakaw ka na sana. Yaw na susaudan tabi, So, may expansion pa nga ni pala niya nagigibon, So, bago yan, I do fairly believe na bago yan ibinugtak dyan, pinag-adalan ang yung buying capacity and yung potential man para sa mga negosyantes. Kaya congratulations tabi dyan sa Barangay Iluluan and pati sa pagtaraning ka ng mga barangay, mga lugares, pati na nga ni gayud barangay kan igwa ng Sorsogon na masasakop dyan na maburugtak o masasaod. Plus, yung Super Health Center. Yan na Super Health Center tabing yan. Saro yan sa mayor na proyekto kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na kita baga nakatuod sana sa mga health center dyan, mga municipal health center. Diyan, Super Health Center, upgraded na ang serbisyo plus yung mga kagamitan sa pangangaipo medical. Yan, Super Health Center nga ni na pwede nang dyan na sa naman ma-check upan o ma-confine sa mga short term sa naman tabi may mga kamatian dahil na mapasiring sa mga hospital pampubliko ilalo na sa pampribado. Super Health Center tabi. Diyan daw baga sa may Iluluan na yan, Barangay Iluluan plus yung expansion pa. So that's good very good tabi na naiput up yan dyan kan lokal na gobyerno kan Kamalig tabi Jun sana po mapangatamanan iyan dyan ng maray tabi sa kuya tabing telepono numero 0942-670-1195 smart yan 0942-670-1195 and Globe 0966-0730-115 0966-0730-115. Dahil po ngunya ng impeachment sa lado nasyonal. Dahil impeachment because of itong sitwasyon lumambaga sa Metro Manila. Paghabagat, sanay na kaya ng mga taga Metro Manila, baha. Talagang babahaon ever since igwanin mga lugar na hababa ang level dyan sa Metro Manila. Pareho man baga digdig yun sa Legazpi. Talagang may pigbabaha. Mga hababa ang level, igobaga din kasabihan, water seeks its own level, kung sain an kababan, duman an bulos kan tubig. And solamente pong magginibo kaya, engineerically wise, is yung mamitigar po yan. Kaya di sa Legazpi tabi, may baha. Hababa ang level kan sarong barangay, kan sarong kalye. Ang solamenteng masusolusyonan dyan, bako itong sumaparaan baha, dahil yan talaga, it's near impossible. Ang solusyon na magginibo dyan is mamitigar ang epekto kan baha. Pag sinabi tang mamitigar, mabawas-bawasan sulangkaw kan baha na minaralaog sa kalye, buda sa harong. Ikadua, pagkatapos kan uran, makaskas o pagbulos kan tubig. Taganing magkwantulos, magbalik sa normal sa sitwasyon kan mga linaog ng tubig. Yan po tabi Kaya duman sa Manila, dining impeachment po ngunyan, gulpian uran duman, gulpian baha sa nagkaperang lagor. Lalo na ang Espanya. Ang Espanya. Diyan sa may UST, yung talaga tabi. Yan, maray naga kay Sir Benji the Pogi Hile. Good morning tabi, isay mo asin sa pamilya. Ang inyong kadamay ba? Oy, 4091, pwede international naman po. Sige tabi Kaso nakagingal daw yung sa tuyang barkadang driver dyan sa Old Albay District, tricycle driver. Ngaya papapiyo, Iran naman tabi Iran. Sige, taon-taon po bago mag alas 10 or mga alas 10 sa tuya yan na tutukaron tabi, mga istorya po na yan. Maray na aga tabi 4091. May tanong ka ba? Si Sir Danny Garcia, nag-antabay man. Sir Danny, good morning tabi sa imo. And si Madam Pita Pacres. Madam Pita Pacres, uy, di pa ako nakakapasir dyan sa Alice Corner tabi Mga rin talagang pasyarang ko daw yan. Alice Corner tabi. Dyan bagadayan sa may EM's Barrio. Sa may Busit. Talaga naman. Puwerte dayan na snack house tabi Diyan Alice Corner tabi Kanbanwaan, boses na Maray na aga tabi Madam Pita Pacres. And siyempre diyan sa amigo ta kay dating Vice Mayor John G. House yan. Diyan sa Maruroy, diyan sa Mayriles, sa Amigos Grill. Yung sinasabi ko sa inyo. palukan, Puwerte man diyan. international. Alas 11 abierto na po yan. Hanggang Banggi na po Ngang ba? Pangudto, pamanggi, snacks. Laging
Yan mga grilled, mga may barbecue dyan. Tabi, kumpleto. Kada may basta alas 9 tingog kan banwaan. May tanong ka ba? Itanong mo na bawat usapin. Sabi ni 4091, paano daw po Sir Pio sa project sa Manila na subway, dahil daw yun apektado kan ba? Ada imam po tabi na research na yan, igwanin engineering design man yan na talagang duman pa agihon sa daiman pinagbaba. Ano, yan. 646, sabi ni 646, kaipuhan tan ang tabang kan simbahan dahil sa mga baha sa Manila. Maapudan lamang si Moses na hawiin ang tubig kung malaw kita sa trabaho. As in eskwela. So, Mario Joseph naman, apudan na si Moses. Pabukahon sa tubig ba? So, Mario Joseph naman, kamo, talaga naman. Sige. June, may mga hanap buhay kita. Sabi ni Madam Pita Pacres, salamaton tabi. Welcome tabi, Ma'am Pita Pacres. And oras, Pilipinas, alas 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng layon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya, longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak, Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. sariwa, malinis. Abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite
Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas Bicol. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tabi June, and utangon ko muna ni nagkapirang minuto ta mako kita nin oras sa tuyang mga nakakaulay mantang bakante po, Tabi standby muna all units nasa linya po. Inapudanta si Congressman Pido, Attorney Pido Garbin Jr. Nasa linya po si Congressman Pido. Congressman, maray na agad-tabi si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio, and good morning. Sige po sa nagantabay kang PBM DCGB. Opo, primero salamat sa oras kong and napaapod tabi kami ta no less than the President may nagluluwas ng bareta na nakakaunambit na critical na an basura sa Pilipinas, Tabi kong narumduman ko igwa ka ito ning parang pigpo na advokasya na daing bagla sa Legazpi may relasyon sa basura. How would you relate on it, Tabi, now na nakakakuha na ning atensyon national, Tabi, ang araw kaning sitwasyon? I think, Pio, the whole country can relate on the campaign na dapat ang basura maitapok sa tamang paagi. Dahil ini catastrophic, Pio. Sa diit na panahon na pagsiserbi ko bilang alkalde kan sa tuyang syudad, nahiling ko talaga na kultura kang pagtapok ang mga basura maski sa insahin ay yun ang nakatudan, Pio, instead of the other way around. And that's why this is really catastrophic as we have seen for the past few days or weeks na sa grabing pag-uuran sa Metro Manila talagang nagkasaragop so mga darakulang salog ninda kibasura na nagkausa kipagbabaha sa mga nagkapirang lugar sa Metro Manila. Siring man ang nangyari sa syudad kan Legazpi na padagos pinagtatawan kisolusyon kang sa indong mahigos na alkalde si Mayor Hisham Ismail. Aram mo, Tabi, Pio, if you will talk to Mayor Hisham, 70 to 80% kang declogging niya sa mga drainage in urban areas sa Legazpi City. Ang kukuha dyan, Tabi, Pio, bako man dugi kundi basura. And this is the one that really kumbaga clog ining sa tuyang mga steros, mga drainage na kung sa ining mga basura minapasiring man naman sa darakulang salog na minasagop man ka mga salog arog kang nanotaranta kang nakaaging taon dyan sa Tibo River na talagang pinagbakho pa nga ni Pio, pinagpabakho pa ni Mayor Hisham at ang aning maging magdaloy sa tubig pasisiring duman sa dagat. And this is really what we want to impart sa tuyang mga paradamog kunyan, lalong-lalo na sa tuyang mga magurang, mga kakian
nadakulaan sa tuyang responsibilidad, Pio, to teach our children, the young minds, on how to dispose the garbage, Pio, because pag tinapuktan mo sa insan, mapasiringan sa drainage, mabarakan drainage, napasisiring man duman sa salog, and ultimately, kakao sa kibaha, minadistro komunidad, mga harong, minadulot pa dakulang helang, as in, pasisirang that destroys paglalado na manasisira factor may daghang basura tabi iyo. Ay, opo. Now, itong susay mong napupunan na advokasya na daing bagla sa Legazpi, tabi, would you encourage the local government sa tuyang home city through Mayor Isham na idiretso yan, ipadakulaon tabi yan? Well, Pio, tama. Si Mayor Hisham Padagos na nag-advocate kay ni. In fact, kung mahiling mo, daing tunong ang sa iyang pagpapadiklag. Only to show to the people of Legazpi and I think the entire Albayanos na dapat inilumog sa satuyang consciousness na talagang subasura na titapok na masisa-insa minado man sa mga drainage na nagkakaos sa kibaha. And ang pinag-advocate man ni Mayor Hisham, as I was told, nakikiulay siya sa mga maestra na i-impart sa satuyang mga kaestudyantihan. Dahil siguro, the classrooms, the teachers, as the second home, the second parents, sindaman so magtutukdo. But ultimately, it's really ang example na pinagpapahiling ta sa satuyang mga kakihan. In fact, Pio, during the opening of Ibalong Festival, we have this short discussion with the Secretary of DepEd, Secretary Sani Angara, na kung pwede may remind ta from the higher ups of the DepEd down to the schools division ang pagpa-remind sa pagpatapok basura, lalong-lalo sa tuyang mga kaestudyantihan, Pio. Because if we inculcate this good virtues and character sa tuyang mga kakihan, siring kang pinagtutukdo duman sa bansang Japan, siguro malinig as in magiging responsable, disiplinado, as in bako-bagla ang pag nagdarakulaan sa tuyang mga kakihan. Opo. You mentioned tabi itong sukultura duman sa Japan na i-inculcate talagang ililaog sa kustombre kan tao at ayang level. Now, igubaga kita digdining parang closing, dakulaon na closing program kan Ibalong this coming days in Ibalong Festival. May mga nagasuggest na baka kaya so guest performer mismo mag-announce na digdi sa Legazpi daing bagla. Kaipuhan pagkatapos kang konsyerto, kita magrilinig garo baga so mga naghiling kan football na mga fans kan Japan na sinda mismo nagpupurot kan ati duman sa stadium. Can we start it here tabi sa Legazpi maski sa closing program ni Balong? Definitely, Pio, because as shown and exhibited by ini mga Hapon, talagang daradara nila sa indang values anywhere they go when they watch ining pinakadakulang sports event arog kang World Cup, daradara nila even their team nadaog sa sarong match, but they remain in the stadium and clean up the stadium maski bahonin na basura. Having said that, Pio, tama ka. Takula ko na obserbasyon dahil kang opening kang Ibalong, nahiling ka pagkatapos kang parokya ni Edgar concert, talagang pano sa basura, nagkalat duman sa sawangan, but in a matter of 1 hour, sa best effort kan sa tuyang mga street sweepers, katabangan man kang nagkakapirang pines na bihan nagtarabang sa paglinig, nalimpihan to ang mga park. But we don't want it to happen again na kumbaga natural occurrences na. But this time around, pangapudan ta, dakulang concert din and the buhon mo na tawangan kundi digdi sa may Ayala, dyan sa may LCC ground. And only Bayanas from different municipalities and cities participate. Tabi man. When you come to Legazpi and visit Legazpi, darahon do bako lang ang sindong excitement na
mahiling sa ceremony, even in the street presentation. But at the same time, isipilaon mo din na ang basura, bottled water, even candy wrapper, ikag nindo sa bulsa. As in, kung makahiling ka mong basura, handuman nindo itapok bako sa naiwaltak nindo dyan sa malinigtang tinampo na padagos na pinagpapalinig kan sa tuyang syudad at kan sa tuyang mga street sweepers. So, it should start from IPO and magayon na observasyon. Opo. Sige tabi ko and we look forward na baka mapuunan tan-arog ka na sistema man after kaning concert kan ibalong sa closing program, ining street presentation, mag-anunsiyar, magkusa na, magpurot kan basura, magtabang na, baka lamang iyon ay ng fresh start man niya to digdi sa Legazpi tabi kong Pido tabi. Well, thank you, Pio. And the traits and the good attributes of the three heroes of Ibalong, Hadjong, Baltog, and Bantong. Ito pagproteher kang Captain Pio, and I think our modern heroes right now should really protect the environment and start with a simple way of di pagtapok ibasura sa satuyang kapalibutan. And I know na maasahan tayo, these are simple tasks, simplihon na bagay na kung daradaratan disiplina ta. During the street presentation this coming Saturday and the concert on Sunday. I know we can do it. So, pagtarabangan tayo ni Pio, bawal ang bagla sa Legazpi sa bilog na probinsya kang Albay. Marainaldo po. Mabuhay tabi Attorney Congressman Pido Garbin Jr. Salamat sa oras na kaulay niya tungon niya na pagkahapon pagkaaga manungod sa istoryang iyan. Naapodang ko si Kong Pido tabi Junta. Several weeks ago baga, siya nagpuon kay na ikan may nari paro siyang basura diyan, natambak na basura sa may Camellia Homes. Yun na ito, nagpost siya, bawal ang bagla sa Legazpi. Then after a while, no less than, pagpuon kay ning ururanan naman na initabi, ini na habagat, buda mga bagyong nag-agi, ito naman, inabot na naman sa Manila nin uran. No less than the President na take cognizance. Nagpahayag na siya na critical na, kasubagong aga naman sa news, mga 4:30, iyon na, may nag-feed naman sa news na critical na ang sistema kan basura sa Pilipinas. Nisabi ko, apo danta si Kong Pido, siya nagpuon man kay nidigdi sa to sa lokalidad even before na mag-acknowledge pa ang Malacanang o mag-acknowledge na ang Malacanang na igwa na kitang problema sa basura talaga sa sistema kan pagtapok. Iyon na sa pigtino ni Congressman Pido kay to na dapat nga daing bagla sa Legazpi. So may mga nagarapod sa tuya ngayon na yun ma-concert, may street presentation. Ano daw ngayon na ipag-anunsyar? So mga mahiriling arugon itong character trait sa Japan yun baga bako bako sa paglumenos kan sa tuyang kultura budalahi o sa tuyang kustumbre. Pero harayo kita sa Japan pag abot sa disiplina. Yung mga Japanese baga, bigi istorya ni Kong Pido kasubago, football, pag FIFA, pag international game baga yan, ang football, iba ang passion, iba ang ang hatak ka na crowd, international, pag grabe ang passion, ang interest kan mga fans kan football, talagang ang bilog na kalye, okupado ninda, nagsisilibrar o kung ano. Ngunyan, pag Japan ang nalalaban, duman sa stadium, siyempre may mga Japanese dyan. Nagsusuporta sa indang team, Japan. Ang pagkatapos kan yun, win or lose. Japan, may mga daradara sindang garbage bag. Pigpupurot ninda ang basura, duman sa entire stadium, tabi. Uso iabot ninda, nagtatabang sinda. Ano daw kung nasabi, apo di daw ngaya, Pio, sara Kong Pido, kaya sara Mayor siya. I-start ngaya, ining closing kan Ibalong Festival, mag-anunsyar. So, mag-guest dyan na banda? December Avenue? Tama ba? Buda MC mismo, buda kung sisay na mga punan dyan. Mga naghiriling, daiponin bagla, digdi sa Legazpi. Pagkatapos kan konserto, magpurot nin basura. Ano daw ngaya kung kaya? Lalo na din sa street presentation man. Sabi baga ni Kong Pido, mga mahiriling digdi. Yan na bukuan nindong basura. Kendi ibulsa nindo kung Because that's the character trait. Pag minadumang kita sa ibang nasyon, nagsusunod kita. Lalo na sa Japan, ano daw kung nga gibuhon na digdi, So, iyan po tabi, pig-localize talang, so national na istorya na nakakaabot na ang concern sa presidente ang basura na supposedly ko na
dahil na kaini dahil na nagtutukar kay ng presidente, taan basura is a simple matter, simple thing na responsibilidad tanayan individualmente na sa community. Tamay mas darakula pang dapat na isipon ng presidente para po sa Pilipinas. Ining basura, let's go back to ourselves. Bako, sabi, do not ask, yun ay nang ehemplo na dahil kita magparahapot, anon magiginibo kan gobyerno para sa sato, kundi anuman sumagiginibo ta para sa gobyerno. Aber daw tabi, kung dumulot iyan na kanaan na mga obserbasyones na yan, budayan araw ka na mga filosofiya na kita man sana presidente ng nakati makasupog na tabi kaya baga sa ibang nasyon dyan kitang pigatapukan ng baso narumduman nindo so Canada panahon ka ito ni Digong di baga titambak ang Canada sa basura penabuelta ni Digong ipakaon ko ngayon sa indong basurang yan tabi ay nako, simpleng istorya, basura, pero igo po ning impact sa satuya individualmente and collectively tabi. Yan, kaya naapudan ta si Congressman Pido, manungod sa siring na bagay. Tabi, sabi na 8430, Sir Pio ang disiplina baga sa basura, nagpupuon sa harong. Iyon na nga niyan, ang pigasabi niya to. 8430, salamat tabi sa imo man na partisipar sa pagikan text. Sabi naman ni 680, kaso pauno na sana kung magurang na mismo ang sige sa ng tapok san basura maski saen maray sa naman ang ibang kaakian ta aram ang tama sa sala sa eskwelahan man sa eskwelahan man haluy yan tigtuturo. Suggestion lang tabi dahil lang sa Ligaspi kundi sana sa buong albay. Uyo baga sa taramon man ikong Pido sa buong albay, ayuson ang mga sanitary landfills kina waste management system ta. Igwa ki mga basurahan para sa nabubulok, di nabubulok, recyclable, e-waste, kina special waste. Ang ideya ko digdi iso gobyerno ang maga-provide ki pasilidades in terms of basurahan, kina maintenance para wara choice sa tao, so tao kundi itapok sa tamang basurahan ang basura nakapot ninda. Para di masabi na kasalan san gobyerno. Sabay sa mas pakaray na sistema, igaki well-maintained garbage trucks, color-coded na basurahan, kina-schedule san kolekta. Halimbawa, Lunes, Martes para sa nabubulok, Miyerkules, kina-Webes sa di nabubulok, Biyernes sa recyclables, Sabado para sa e-waste, kina-special waste. Number 4, proper maintenance tabi, igwayan ki budget para day na raot, kina napapadali ang buhay sa mga facilities kina garbage trucks. Disiplina talaga, simpleng bagay na dapat sa harong pasana, perfecta na. Sa kalabaan po sir kan sa imo, sir or madam na text mo, yun ang sumada. Disiplina tabi tabi Alas 9 na! PIO na! Eto pa si Sir Danny susa. Diyan sa ICR, di ba, nagkuha na naman, pag may mga event, yung sa ICR, igwanin, ano ba yun, yung jobs fair, may nagpadara sa tuyan ng retrato, may mga winner, isus naman, basura, kasapon talaga, nako naman, Isus Mariosep databi, talaga naman, sige. We will be right back dyan. Tanagutang ako sa imo nin minutos. Ubusin mo na yan. Buda mabarata mo na sa tuyang newsroom. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawo.
Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinangapudan ni Senador JB Ejercito na tapuson na ang mga bako kompletang flood control projects para masimbagan ang problema sa pagbaha. Tinawanin doon kang senador na dapat manimbag ang mga inbelto sa korupsyon sa flood control pero day dapat punduhon ang mga proyektong para sa kapakinabangan kang komunidad. Day man pwedeng Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo
negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Wala pang signal tabi kuan, ma'am siya ano yung dapat makausip. Sige. Hintay halaton ta na lang. Baka next Tuesday depende sa kanilang schedule Sige. Ilawag ta mo na kumusta paki-check yung tulong linya si Pading Jomar, si Angel Buda, si Pading Al. Sige. Isunod-sunod ta na ini mga istorya pa diyan sa luwas May mga report pa kita diyan sa palibot. Si Pading Jomar mo na, baka garin nakaunsukuan so newsroom. Yan. Diretso kita kan istorya. Diyan kita sa Premier Distrito kan Albay, kumpadreng Jomar, maray na hapon. Tabi, please go ahead. Salamat Pading Pio, maray na hapon sa mga paranta. Maray na aga sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, salamat sa Diyos, salamat sa Bareda Law Office. Salamat nakalipot na sa dakulang problema. Ini na sana nabanggit ni Mayor Sinunbulante kan malilipot. Nyan, oo. Matapos na ibasura kan Sandigan Bayan na 5th Division. Yun. Ang kasong graft na isinangat sa SAIA haloy ng panahon, kuminaturog ang kaso, binuhay kan plantar kang kaso. Yan. Sundo na huminalawig so nagpon sa RTC sa nakaabot sa Sandigan Bayan. Eventually dismiss so kasong graft. Kunyan iyan pa di pinunan iyan, incumbent pa siya, sagko na natapos o turno, ngunyan eventually nakaangus na si Mayor Sinon. Incumbent siya, natapos ang turno, ngunyan mayor na naman. Siya, pag mayor niya, buminutuan naman sa kaso. Yan. Ngunyan, natapos na nanggad. Sandigan Bayan na nagdesisyon. 5th Division. Ang kaso, nakugat ini Pading Pio sa nag-akusar na daing Okay na. Pading Jomar, nasa linya pa. Nag-trip off lang muna. Ano yung kuryente, Si Pading Jomar. Okay. Sige, go ahead, Pading Jomar. Tabi, go ahead. Okay. Senator, parte ako ng putol. Duman sa backgrounder na. Opo. So, kan alkalde si Sinunbulante, kan nakaagin niyang torno, nagbakalan lokal na gobyerno kan malilipot nindaga sa Barangay San Roque para tukdukan kan solid waste management facility. Pero nagaligar so nagakutan ng pribadong persona na illegal sa pagbakal dahil nag-aagi sa tamang proseso as in dahil nagkaiguan in environmental o geological assessment antes binakal. Nagkaiguan kung ano-anong kaso na na-dismiss. Pero nagunang alkalde tapos naman sa turno niya ang alkalde nag-kandidato Giraray. Guminana. Ngunyan pagkagana yan nasukaso, graft nasukaso matindi. sa
sa Southern sa Corte sa Southern Luzon. Oo. Ang naging duman na isang atsukaso. Pahit sura labanan, nakaanto sa Sandigan Bayan, pag-abot sa Sandigan Bayan, kan Petsa 12, desisyon si Justice ito si Justice Hener Gito. Yan. Hener Gito na nabayular ngayon sa diretso ni Mayor para sa sarong speedy trial. Inabot nin 4 na taon may 2 bulan kumpirang aldaw. So preliminary investigation asin so pag-refile kang kaso. Dahil na ipaliwanag kang prosecution kung nga taarog ka ito inabutan na halawig na panahon. Dahil na ipaliwanag sa Sandigan Bayan nga ta inabutan ka mo 4 na taon bago nito i-file yan. Oo. So dahil na ipaliwanag kaya ang sabi kang Sandigan Bayan pig-deprive nindo kiyostisya sutawo ta garo ba ka nagluwas pa de justice delayed, justice denied kung magarugahan. Opo. Alawig na panahon na pigpa sa hampang nindo sa kaso sa alkalde na deprive ini kan diretso niya kan speedy o makaskas na dalagan kan hustisya. So, dahil lang kan pag basura kan kote, sabi ni Mayor, salamat sa Diyos. Yan. Tapos salamat at so Bareda Law Office baga si Attorney Elmar. Iyo ang kinuha niyang abogado na taga-depensa niya. Pinasalamatan niya. Salamat niya natapos namang gilare ang problemang ini. Kasabay pa di kan na pag-dismiss kang kaso, in-order kang Sandigan Bayan na iuli na so piyansa na binayad ni Mayor Sinon Bulante. Buddha haliuna ilip na so travel ban. Yan. So pwede na magluwas sa nasyon si Mayor. The best. Pwede na magpurupasyer sa ibang nasyon si Mayor. So dahil naman na ibabang itinang pahayag ang alkalde, basta sabi niya salamat sa Diyos. Yan lang sa saya. Jomar BM, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa pag-follow up kan istorya yan. Iyon na po, in a nutshell, so kabilugan, dyan na nagtapos yung kabanata kan kontrobersiyang yan na hinampag ni Mayor Sinon Bulante. Grabe, halawig na panahon. So kaso niya na exonerate po siya, pinawarang sala po kan kunyan, dinismiss kan Sandigan Bayan na yun, 5th Division ata yun Sandigan Bayan ba? Tama. Sige. So, salamat sa Diyos, sabi ni Mayor Sinon Bulante. Salamat sa Bareda Law Office. Sige, si Angel na Mustasa. Kumusta tabi Chief Tech Ramir? Ang connection ni Angel. Ipasok natin si Angel. Angel, good morning. Please go ahead, tabi Angel. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa kayo mga parantabay. Dakol ka pala ni Sir Pio para dangog sa Barangay Banyadero. Mabuhay, mga taga-Barangay Banyadero. Good morning sa Indotabe. Nagalaw ako, Sir Pio. Nagsi-feedback so monitor ko digdi sa tiga-agihan ko. Wakawak! Wakawak ko na masakop ang buong barangay. Sige po, anyway, thank you. Sir Pio, sa mga dito pang bareta, nasisibot na naman ngunyan, Sir Pio, ang amigo mo, na si Sir Andy Marbelli as in Task Force Kaayusan at Kalinisan na puron-punon ang bagong grupo ni mga badyaw na nagbabalagaw-bagaw na naman sa syudad sa tibaad niya magsabay nga ini sa street dance presentation sa Sabado. Ingon niya ng informasyon na itinao sa Business of the News ni Sir Andy Marbella matapos pa na maglibot-libot sila sa Pio sa Legazpi City, partikular na dyan sa may Legazpi Grand Terminal, partikular na sa mga nakaparadang UV Express. Dahil ang taduman pa lang Sir Pio nagpapaitli nasa 7 mga pamilya na bagong mga pandok ni mga badyaw na iyaon sa syudad. Asin kung ang dati Sir Pio ang mga pasistema na 2,000 na baga po yung mga sobre nagsasakay sa mga jeep. Ngunyan Sir Pio, may nagpapadudo na mga aki. Nag-ano na? Nagpapadudo o nagpapabreastfeed. Nako, sige.
Ang sistema da ini Sir Pio, sabi ni Sir Andy, pigipapagibo na itong lantada na pagpapabreastfeed dahil lanta mas convincing ini sa parte ninda dahil lanta kung dati Sir Pio, pwedeng day ka magtao duman sa, day ka maglagin kwarta sa sobrang ipigtatao. Ngunyan Sir Pio, day pigbabayan itong mga target na sagod niya dahil lamang nga nagtatao din maski ngaya 5 pesos. Ayun, opo. Na pigigibo mo na Sir Pio ka na task force kaisa na magkasurusog naman kung sa ininihali dahil anta koordinasyon naman sa City Social Welfare and Development dahil anta tako Sir Pio dahil anta sa mga masunbagang aldaw igwan mga darasulang aktibidad digdi sa Legazpi City partikular na ining split dan sa kompetisyon sa Sabado tibaad ngaya may mga bisita ngaya na magdirigdi sa syudad ito naman ngaya ang biktimahon dahilan ngaya tad medyo kulang sinda sa informasyon kung siri isa nga ining mga badyaw na ini. Sa ngunyan Sir Pio, nasa kapag koordinar naman ang task force kayusan sa mga magakanigong opisina as in departamento dyan sa lokal na gobyerno Legazpi, tanganing magkasiring baganman as in mapapahali naman ining mga badyaw as in mapauli man ini sa indang lugar kung sa insinda naghahali. Isibot na naman si Tata Andy. Ano tabi? Opo, Sir Pio. Sige. So yan Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas sa tuloy akan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Oro sa Legazpi City, Angel Mustaza, DCID, Shebing. Salamat Tabi Angel sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas and salamat man sa PYZ Enterprises. Sunod-sunod pang istorya bago kita magtapos para mitras kang programa. Ngunya na Martez. Si kumpadreng Al, maray na agaman Tabi Pading Al. Go ahead na. At least, padingon niya, nagiging practice na kan mga barangay digdi sa Legazpi ang kompetisyon pag-abot sa good governance, kalinigan, pati na ang mga road, road clearing operation. Iyan ang nahiling ni Mayor Siam Ismail pagtapos kan mga awardsman na naresibi kan ibang barangay kan sarong simana na tinawan honra kan DILG asin iba pang mga sa di gobyerno asin gobyerno lokal kan siyudad sa mga programa na papasunod nganyan hali sa gobyerno nasyonal in pig-adapt karman digdi sa lokalidad. Saro kayan ining pigapod na barko o barangay road clearing operation nagiging practice na yan kan ibang barangay na pigingo man ma-clear sa indang kanya-kanyang teritoryo dahil parte ni sa pigiling sa pag-evaluar sa indang performance. Pakayan iyan na Operation Linis na kada simana igigibo man kan mga barangay digi sa Legazpi dahil sa royan sa pinagiling na performance kan mga ayon sa gobyerno lalo na ang gobyerno lokal man sa padagos man na kampanya presenting administrasyon pag-abot sa kalinigan. LGU Legazpi sa pamayon ni Mayor Siam Ismail yaon ang napadago sa suporta sina pag-encourage sa mga residentes na mag-cooperar makusanan mga barangay officials na appointed dahil parte ni kan sa indang performance sa barangay time nakakaedukar man sa iba lalong-lalo na ining manungod sa issue sa kalinigan kan palibot. Yes. Iyan pa ang informasyon digdi sa luwas Garay Alarmario DCGB. Salamat man kumpadreng Al sa mga follow-up report pa yan sa luwas. Saro pang bareta bago kita mag finish line ngunya na Martez. Si Karen nasa linya. Karen, good morning. Go ahead man Karen. Thank you so much Tabi Sir Pio. Panibagong mga informal sector na naman palang digdi Sir Pio sa Rawistan, Legazpi City. And uminagad naman tabang sa Provincial Human Settlement kan Albay dahil sa alagadong pagklamar na kan DOJ sa Rawis sa dagang pinamumugtakan kan mga ini. Iyan Sir Pio, napag-araman kan DCGB News kay Engineer Karen Olaires na pamayo kan na Human Settlement kan Kapitolyo kung sa sinabi na nasa 30 katawo ang naghahagad din tabang sa opisina na kung pwede matabangan pa ini Kisu mas puro arani
na malilipatan na resettlement site. Sa pagsabing may inisyal ng abiso ang DOJ sa mga ini na magsamu-samo na sa saindang kinamumugtagan sa nabakal na talaga ini na ahensya. As in sinabing may plano ng opisina na i-expand man ang nga sa indang espasyo. Alagad sinabi sa Tuyukan Human Settlement Office na isasangguni ninday ni sa City Resettlement Office kan LGU Legazpi sa pagsabing ko na pwede pag-urulayan o pagtabangan inika na probinsyaheng syudad, considering na ang may pinaka-jurisdiction baga kay ni Sartillo ang LGU Legazpi. Alagad mo yan, pinag-aanap ka si Atty. Rafael Albor ang Pamayukan City Human Settlement kung na makakaya ini matauwanan kini settlement site na mga nasa 37 databi sa kilo katawo na naghahagad kitabang na makakay ko kini settlement site tapi paali na ini duman sa Mayrawi. Roger. Yan ang report, Karen Ala, DCGBG. Salamat man Karen sa padagos na pagbutingkay man kan mga istorya dyan sa Kapitolyo Provincial sa imong area of responsibility. Sa pagarang kan tropa, kapartner ko na ngunyan si Chief Tech Ramir, Megaforce, Newsroom, IT. Pwede na tabi, Chief Tech? Bako man na maoran, ugulpita, masubli ako kan chinilas naman ni Tata Jun. O ni Padingnal. Salamat kan sa ido paghinanyog. Masunod tulos, dahil magali po, News Director Mardel asin iba pang mga programa sundo maghapon, digdi po sa DCGB. Salamat, maray na aga. Sagot ni Pio Fernandez yan. Sa indong nadangog ang